ghost. And in Japan, it's also that traditionally those ghosts happen to be female. So it's also cultural background for Japanese culture. So I think that's the reason why it's featured. The female ghosts are featured. Yes, over there. Hi, so you've made a few movies adapted from Koji Suzuki. What draws you into his work? Because you made quite a few of your films from his stories. So what exactly draws you into making adaptations of his work? 順番としては、僕が、浩二鈴木さんの原作を見つけて、こちらから、この原作で映画を撮りたいって言ってるのではなくて、浩二鈴木さんの、特にリング、スパイラル、螺旋、ループっていう3部作ですけれども、その小説はもうすでにリングの映画の前に大きな話題になってて、たくさんベストセラーの小説になってたので、映画のプロデューサーですね。プロデューサーが、これを映画にしたいと。で、僕に監督としてオファーをくれたっていうのが、実際のところです。はい。So it's not like, Koji Suzuki, he found, Nakata found Koji Suzuki's story and, asked for permission. It's not that the original was already famous in Japan, like the trilogy, Ringu, Spiral, and Loop. So before the movie, the book were already, popular and it was bestseller. So producer found the book and the producer asked him to make a movie. There was one over here that I saw popped up. Hi. So Ringu is such a absolute cultural phenomenon, not only in Japan, but also in America and pretty much nationwide, internet or international wide. What is your opinion on Ring and this absolute cultural phenomenon and how much it's grown into pop culture? すみません、最後の What was your なんて言ったんだっけ What was your pin? The last sentence, what did you say? How do you feel about what is your opinion about Ringu as being this absolute phenomenal popular franchise, just growing nationwide essentially? すみません、ちょっと、翻訳が、そうですね。こんだけその世界中でリングが人気になりまして、そういうそのリングがポップカルチャーに与えた影響っていうのはどのようにお思いですかね。どうだろう。ちょっと僕はそのリングの監督であって、その批評家ではないので、なかなかその作品を、今おっしゃったことで言うと、非常に客観的に捉えて、リングが果たしたそのポップカルチャーに対する役割はっていうのは、なかなかすごく難しいんですけど、多分、そのリングがヒットした理由を言えば少し、分かっていたと思うんで、そこは、ちょうど、
グビデオというものが、ビデオテープというものが、世界中で、広がったというか、家庭に1台テレビとビデオカセットデッキがあるんじゃなくて、子どもたちが各部屋に自分たちのテレビセットやビデオカセットレコーダーを持って、そのビデオテープというものがすごく、なんていうんですかね、もう日常的な道具として、そ日本やアメリカだけじゃなくて、もう全世界中でこう広まったということと、リングが世界的にこう、受け入れてもらったっていうことと関係しているような気がします。そのアナログ文化の最後の方だったのかなと思いますけれども。はい。So it's kind of difficult to, explain, because it's he made a film, so it's kind of difficult to, see it from like a third person's perspective. But if he were to explain the reason why Ring became popular was that VHS was getting big, and it's not just one house has one, VHS deck. It's more like even kids had their own, or they had access to one. So those like a daily usage, or the culture of, towards the end of analog technologies era, helped this movie kind of, boost and got more popular. Awesome. And there was one, right, this lady there. Young lady back there. Hi, before I ask my question, I just want to say that Ring is my favorite movie and it's crazy. See. But you make a lot of stylistic decisions that are so different from the book. And I wanted to ask specifically about the tape. And the tape in the book is so different compared to the movie. And I would love to know some of your inspiration, and if you're willing to explain some of the symbolism, I would love to hear it. はい。そうですね。リングビデオは原作では、今の方ご存知だと思うんですけど、15分ぐらい、15分とか10分とか長い物語を持ったビデオなんですけども、映画の中で、リングは95分ぐらいしかなくて、その長いストーリー性を持ったビデオを、見て、何度も何度も見て、これはどういうことだって、こう、調べていかなきゃいけないので、それはできないと。だからもっと、なんかこう、シンボリックに、だからサイレント映画のように、何か怖いというよりは器用なものを見た。で、その中に、何か謎を解く、この呪いのビデオの謎を解くヒントがないかというものにしようと思って、イメージとしてはですね、もともとこうブラインドですね、目が見えなくて生まれてきた人たちがどういう夢を見るのかとか、あとルイス・ブニエルってスペイン出身の監督がいますけども、彼のアンダルシアの犬ですね。アンダルシアの犬とかに目のアップでくっとキー作業のイメージが出てきますけども、あのようにこう、ちょっとこう、象徴主義的なイメージを入れて、でもその中にヒントがあるみたいな、ちょっとミステリアスな、最初見たら一体なんだこれはって思うものにしたかったって感じですね。監督すいません。スペインの監督の名前だけもう一度お願いできますでしょうか。ルイス・ブニュア。ルイス・スネ、ルイス、ちょっと英語の発音がわかんないですけど、ルイス・ブニュエル。ブニュエルかな。ブニュエル。OK。ありがとうございます。So in the book, the original one, the video part, video itself is like a 15 minutes, one long story.
So with the movie, which has only like 95, 100 minutes, it is kind of difficult to have that, 50 minutes length in the movie because they watch, over and over several times. But at the same time, he wanted to make the video scene as symbolic. Some sort of inspiration he got was from like a silent era. It's not like a directly scary, but more like you might think that you're watching something strange, and that made you, more curious to know what it is. Also, some inspiration was from like the blind people, how they see things, and another one was the Spanish director. I don't know the name, but it's Luis something, someone who made an Andosier. So it was he wanted to like hide hints of the story in like an objective image. So those mainly three things are the inspiration for the movie. Awesome. Any other questions? The gentleman back here on the baseball. Some people refer to your generation of filmmakers as sort of a Japanese new wave of horror. Is that something you were aware of when you were making these films? And did you influence each other when you were making these films? Thank you. ちょっと今訳してもらっていいですか。その中田監督はジャパニーズニューウェーブの、ホラーのそういう監督の一人だっていうふうに言われてるんですけども、そういうのをリングを撮っていた時にはそういうのはご自身では気づいていたとかのはありますかね。まあもう25年前なので、そうですね、リングを作る前までは、そのホラーというものは、日本では特にそのモダンホラーっていうのかな、昔の怪談、とかでやるゴーストストーリーとは違う映画の中におけるホラーっていうのは、ビデオストレート、映画館でかかるようなものではなくて、こう、ビデオのマーケットに出ていくようなもんだというふうに思われていて、だから、僕がリングやリング2を撮ってる頃は、まだまだなんていうんですかね、ホラーが、本当にニューウェーブだとか、っていう感じはなかったと思いますね。こう、ちょっと地位が低かったというのかな。B ムービー扱いだったので、ね。それと、さっきの一個だけ細かいことですけど、一個前の質問で、ブラインドの人がって言ったら、生まれつき目が見えない人がどういう夢を見るのかっていうようなことを脚本家と話したっていうことですね。途中で失明された方という意味ではないんです。そこだけちょっと細かいですけど言っといてください。ありがとうございます。Before I answer the question, let's go back to the previous one. He just added something about the blind people. He meant those people are like those who are blind from the birth, like originally, not like after. So that's something he talked with the script the writer. And so go back to the current question. So it was over 20 years ago. So before making RINGU,
those, modern horror film or ghost story wasn't that big. And horror films are mainly in Japan, horror films are more for the VHS market, not meant to be like not necessarily people watch them at the movie theater, more like a, VHS at home thing. So even like Ringu or Ringu 2, the genre horror wasn't like necessarily new wave yet. Compared to other genres, it was less popular or famous. It was like more like a category of B movie. That's so he wasn't necessarily aware of that type of the new wave thing at that time. Okay. And for last question, this gentleman over here.パンデミックの時、リモートで殺されるという映画、この映画を作る経験、ちょっと教えてくださいませんか？それと、一般的に技術とホラーの経験はどう思いますか？リモートで殺されるっていうのは、日本のテレビドラマですね。で、非常に有名な秋元康さんという、作詞とか、テレビの方で、活躍されているプロデューサーの方がアイディアを考えて、コロナの時代に、それぞれみんな直接会えない、同士が、学校の同級生ですね、学校の同級生、高校の同級生たちが、昔こういうことがあったって言いながら、そのリモートでこういうその、ズームのオンライン、ミーティングというか、話したりなんだりしてる間に、誰かが殺されるっていう、そのサスペンススリラーを、考えて、それを僕がテレビドラマとして監督しました。それから、ちょっと2つ目の質問はよく分かんなかったんですけど、技術とホラーの関係。技術とホラー、技術とホラー。例えばリングっていうのは、もちろん貞子がテレビから出てくるところは、そのデジタルでその合成してたりはするけども、実際にでもテレビのフレームみたいなとこから貞子が出て、で、それで合成して、要するにデジタルの技術は使うんですけども、リングの頃は、貞子は、例えばリングビデオの中で最後の方で井戸からこう出てきて、どんどん手前、カメラの方に迫ってきて、最後に、テレビから出てきますけども、あれは逆に撮影の時は井戸の方にずっとこう下がってって、井戸にっていうものをリバース逆回転して、作っています。それで貞子のこう前にやってくる動きが奇妙な、筋肉の動きが逆になるので奇妙な動きに見えたと思うんですけども、なんかそのようにこう逆回転というもうすごくこうシンプルな、これをテクノロジーと呼ぶかどうかは別ですけども、フィルムのアナログの時代にはその逆回っていってリバースして何か面白い表現、ちょっとコミカルに見えるスラップスティック的な動きを開発したりするそのサイレント映画時代の人たちはいたと思うんですけど、そのようにこう日本語ではローテクって言いますけど、ローなテクノロジー、低いテクノロジーで、しかなかった頃、CG、デジタル技術があまりこうアドバンストではなかった時のスピリットに戻って作ろうとしてましたね。今や僕もかなりハイテク
ハイテクノロジー使っちゃってますけども、あまりとテクノロジーをこう、なんていうんですかね、まあ、すごくアドバンステクノロジーを使いすぎると、ホラーとしての魅力が、僕はちょっと下がるような気はしています。Do you think he can translate the questions to the audience? Because Yeah, so the first question I asked him was about this movie he made during the pandemic, called Remoto de Korosareru. It was like a Zoom murder mystery kind of thing. So just asking how that experience was making that kind of movie during the pandemic. And then second was just generally technology and horror and their relationship. so okay, I'm gonna try my best. So for the first question, there's a guy whose name is Yasushi Akimoto. He's a famous producer, and he gave Mr. Nakata an idea. So during the pandemic, you know, coronavirus, the high school kids had a Zoom online meeting, and the plot is someone is gonna get killed during the Zoom meeting. So that's what they talked about. Then that's the TV dramas he made based on the plot. So for the second question, in the cursed video, the scene where Sadako is coming from the well, of course, back then there was not such a, you know, advanced technology. So it was a digital, but especially the scene where Sadako is, you know, howling from a well, he shot it as backward. So Sadako was stepping or howling back to a wall, but he reversed it. So those, by doing so, like a muscle movement of Sadako looked more weird and creepier. So that was something, you know, those analog technology, by using those technology, it made the scene more like a comical and kind of like a slapstick. That's how he said it. ごめんなさい。そこは、コミカルとかスラップスティックにしたいということでなくて、そういう、バックワードっていうか、逆回転の手法っていうのかな、まあ、動きとかっていうのは、もうサイレント映画時代から始まっていて、それをテクノロジーかどうかわからないけれども、そういう昔からある、まあ、テクノロジー技術を使う方がリングという映画にはふさわしかった。こうコミカルを意図したものではないです。So those technologies are used for, you know, slapstick comedy-ish, but that's where he just got the, I guess, inspiration, but not necessarily he wanted to be more like a funny. He wanted to, not that he wanted to make that more like a funny. It just, that's the technology it had been using in the film. So those technologies so-called, in Japanese called low-tech, which it just means the shorter version was low technology. So back then there was no, you know, CZ or digital wasn't that advanced. Nowadays he used so-called high technologies, but he at the same time he think that using those high technology too much isn't the best decision for genre movies. Got it. Well, Mr. Nakata, we want to thank you so much for taking your Sunday afternoon to spend with us. Please give him a big round of applause, guys.
Thank you. Thank you very much. Thank you. It's a It was an pleasure honor. talking Thank with you so much. ありがとうございました。ありがとうござい Bye ま for した。 now. Thank you so much, guys. Thank you.